p'unchay, ñoqap sutiy Lisette Karen Chuquevilcamamani, kunan qalapari waykusunchik. Kay mikhuna Lites chaqamanta suqta pararimaqta astawanqa qaranku. Nakuna kashan pelasqa, maíz pelasqa, llama aychata, chaymanta papata, siwillata, ajuta, chachacomata, pupusata, kuminuta, chaymanta pukauchu. Kay, kay rumita chuaman churana tiyan, huch'uy yura. Kayta chayachina tiyan t'uru mankapi. Chaymanta kay t'uru mankapi churana tiyan p'elasqa sarata. Ajinata chayananpaj. Chaymanta yakuta churana tiyan. Ajinata sumajta chayananpaj. Kunan kay papata jarayujta mankaman churana tiyan chayananpaj. Ajinata. Kunan kay siwillata julianasta kuchuna tiyan. Ajinata. Ama juch'uysitusta. Kunan kay yakuta t'impushaña kay t'urmankapi. Chaymanta kay aychata churana tiyan chayanapaj. Ajinata chayananpaj allinta. Chaymanta kay siwillata churana tiyan mankapi. Ajinallata churana tiyan siwillata. Chaymanta kinsa kinsa hitusta churana tiyan t'impunanpaj, sumaj chayananpaj. Chaymanta juch'uy cucharillitata, chaymanta chachacoma churana tiyan. Ma ma anchata. Chaymanta kuminuta. Ajinata. Churana tiyan. Chaymanta kinsa ramitas pupusitata. Ajinata. Kinsa. Chaymanta kachita churana tiyan. Al gusto. Ahora le vamos a dejar que hirva. Hemos puesto la carne, la cebolla, los 3 ajos, la chachacoma, la pupusa y el comino. Estos son, el comino es en grano, no es molido. Ahora vamos a dejar que vaya cociendo y vamos a poner kay rumita, yuraj, churachin, churana tiyan, kay fuego. Tiene que estar caliente la piedra. Kay mikhunata thimpuna pusaj phanita hina, sumaj chayananpaj. Kay puka uchu kutasqaña kashan. Chaymanta chayananpaj uj chhikitata aceituta churana tiyan. Allinta chayananpaj. Chaymanta jich'ana tiyan kay ajinallata. Qaywispa, qaywispa chayachina tiyan. Allinta. Kunan kay aycha, jinapis kay papa chayasqaña kashan. Kunan kay aycha t'ijwana tiyan, ajinata. Ñañitusta. Ajinata t'ijwana tiyan. Chaymanta, chaymanta kay papa qaranta orqonan tiyan. Ajinata orqonan tiyan. Chaymanta, chaymanta picana tiyan. Picanan tiyan. Ajinata. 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 Chaymanta kay papata, kay papata, kay aychata ch'ajrusun. Allinta ch'ajrusun, ajinata. Ajinata. Kunan wayk'uy tukusqaña kashan. Kunan ajinata qarakusun. Pelasqa sarata churanan waman. Chaymanta ajinata ruwasun. Kayta ajina. Chaymanta uchuta churas. Hinata, chaymanta rumita orqona. Chaymanta churana. Chaymanta calduta pataman hich'asun. Chaylla, chaylla kashan qalapari.